Dakor, zis sa. Zis sa. Tan myé. Tan myé, in ? Ah, mi rogard kan lé tèlman loin. Bon, la, soi lé pré la pou griyad, alor ? Bin, lé pré, la, mi lès lo fé fini bien fé son sharbon. Oui. Apré, dèk la fini, bin, mi mèt la viann dési. La viann, donk, néna in ta pou griyé aswar la, alor ? Ah oui, néna. Néna. Bin. É la, lo fé, ma vi, lé bien parti la. Ah, lé bien parti mèm. Donk, ah oui, OK. Lo bone viann aswar la, alor. Ouais, voilà, sé sa, la, nou va tourn in ti pé. Nou va tourn in ti pé konmsa la pou, koman dir sa ? Romyé in pé lo sos dedan. Ah oui, romyé in ti pé lo sos, parske la été asézoné in ti pé dopi in bon kèlk zèr oparavan. Dakor. Donk, nou va, voilà, nou mélanz ali, tout. Donk sa, sé poulé ? La, sé poulé, la. Dakor. Voilà, la, sé poulé, la. La, nou fé bien ali. La brèz, alor, li. Ah oui, bien sir, bien sir. La, lé parti, la. Parti, la, in. La, apré, fo véyé, fo bien gard la kuison, tousala. Ah oui. Ah oui, voilà, sé sa. Donk la, mi oi ou néna in zoli bol dan out min, la. Ah, mi di aou, in. Ah oui, in zoli zafèr, in. Voilà, sé sa. Ah, sa bien manzé aswar la, alor. Ah, mi di aou, sa aprésié osi, in. Sé, zot i oi, sé lanimatèr Réunion 974 Musique, in. Bin, sé moin i mèt Yohann Sekatié. Sé moin i mèt lanbians pou zot, mi éséy mèt lanbians. Mé mi oi ke zot tout i yèm, é sé la ke sé bon, é abone azot, é partaz ali o maksimom, é sirtou, oubli pa mèt in j'aime, konm mi di azot toultan. Mèt in j'aime, mézami, sé zot i fé avans la shèn Réunion 974 Musique, é plis. Alor, koman i lé ? Ah ouais, la, zot mèm. Lé la, bin la osi, lé zinvité dan lémision Manzé Kréol aswar la, alor. Ouais, bin. Ah, bin, lé bien, ouais, ni bat in ti karé la, alor. Bin, ti karé d'aléo, trankil. Ah bon, bin. Kobonèr. Kobonèr. Té, mi lou aou sa, kouzin ? Alor, kouzin 417. Ah, mé la mizik lé bon, té, mon la, lo kor i komans i donn. Ah, la mizik lé bon. Lo kor i komans i shof. Ah, bin, lé bon, la. Kan lé konmsa, lé bon, in ? Ouais, lé bon. Ah. La, ou lé dan lémision Manzé Kréol. Ah, ti Manzé Kréol, lamizman, lé bon. Ah. É bann dalon, lé bon. Ouais, fine kui, prèsk bon. É donk la, sé ou i okip aswar la, alor ? Mi okip, épi voilà. La, mi voi, néna in pé d'ot viann, la. Oui, la, néna lé lardon, lé la, la, nou lé antrin fé kui ali, an mèm tan. Dakor. Apré, nora lé, mi kroi ke lé merguez, voilà. Oui, oui. Voilà, sé sa. Dakor. É donk, bin voilà, nou éséy de, voilà, nou... Donk la, ou lé dan lémision Manzé Kréol aswar. Ouais, ouais, ouais. Sa, avèk plézir d'èt la. Ah, bin, mèrsi aou. É donk la, aswar, in ti griyad parti la, alor. Sé sa, sé sa. Donk, aou osi lé avèk nou. Bien manzé, aprésié. Ah, bin, super. É talèr, nou la vi aou avèk lo drone, in ? In, in. Ah, lé bien, in ? Lé super. Bin, lé super mèm. Donk, kontinié konmsa. La vi lé korèk. Ah, bin, lé bien, kontinié konmsa. Ba, sa i lé lo zafèr. Alor, Willy. Ouais, koi fé ? La fine ariv avèk, ba, lé sosis, déza, lé prèsk pré, lo lardon lé prèsk pré. Ah, bin, voilà, bientôt. Oui, ma prézant azot in manzé morisien. Morisien. Dakor. In bon briani. Oui. Avèk zépis morisien. Oui. Va gouté, va dir amoin. Dakor. É sa, sé pou bientôt su Manzé Kréol, spésial résho ? Bientôt, ba, bientôt. Dakor. Bientôt.